bang met wa ayŏng amai adơi ta jĕ khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn mơnit mông anai met wa ayŏng amai adơi ta kiăng ră ruai biă tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anŏ. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, tui ta ƀuh lăm hơdră kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai, gah lăm čar tơpơngư, djŏp čar kwar met wa ayŏng amai adơi, hăng lu tơlơi kơtraŏ, lu tơlơi kơnap, tơlơi blŏng pơngot rơngot hning ră anai. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, hiư̆m pă ta ƀuh ƀing kơnuk kơna pôlis Việt Nam Cộng sản ñu dŏ ngă sat nanao kơ ƀing ta ră anai lĕ. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn tal sa, ta ră ruai nao anih hmua hla đang kơ ƀing ta, laih brư̆ thŭn brư̆ rơnŭk, laih abih Yuan mă, hip hiao laih. Ta ră ruai nao gah bruă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai met wa ayŏng amai adơi. Hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh lĕ. Laih anŭn tơlơi đaŏ kơ ta aka hmâo sa mơta tơlơi rơngai met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ tŏ tui dơ̆ng, črăn klâo tơ met wa ayŏng amai adơi, ta ră ruai nao tơlơi hơdip ta ană mơnuih kơ ƀing ta ră anai. Ta hmâo yơh met wa ayŏng amai adơi, aka ƀu hmâo ôh. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng ah, mông anai ta ƀuh laih kơ tơlơi rŭng răng, tơlơi blŏng pơngot, laih rĭm hrơi rĭm mông, wơ̆t hăng kâo pô, wơ̆t hăng kơ abih bang ayŏng adơi kơ ƀing ta dŏ čar Mi, wơ̆t hăng ayŏng adơi kơ ƀing ta dŏ čar Kur, wơ̆t hăng čar Việt Nam dih. Tơlơi blŏng pơngot, tơlơi rơngot hning, yua iâu, Yuan kiăng ngă kơtư̆ juă, Yuan kiăng pơdjai kơ ƀing ta, Yuan kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ñu pơrai abih bang kơ ƀing ta hmâo. Laih anŭn ñu rơkâo kơ ƀing quốc tế, laih anŭn ƀu kiăng djru kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai, brơi ƀing ta gir run, brơi ƀing ta kơjăp kơ tơlơi đaŏ ƀing ta kiăng mă bruă laih đĭ ai tui dơ̆ng. Laih tui anŭn tơmơ̆n met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng ah. Mông anai, gưl rơnŭk yang sat tŭ yua djŏp ară lŏn. Laih gưl rơnŭk ƀing Yuan pơtrŭt rai, ta than ñu kiăng pơčŭt, laih anŭn kiăng pơčao phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp črăn, laih djŏp jơlan. Tơdah ƀing ih hluh laih kơ tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi, brơi ƀing ih gir run, brơi ƀing ih thâo krăn, brơi ƀing ih kơtang dơ̆ng pran jua kơ ƀing ih. Yua hơget met wa ayŏng amai adơi, yua dah rơnŭk ñu či răm rai laih. Met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh laih ră anai. Hăng tơlơi blŏng pơngot djŏp črăn jơlan, laih pơgŏ kơ ƀing ta lui tơlơi đaŏ djŏp črăn. Tui anŭn mơ̆n kâo phrâo mă laih anŭn tơlơi phrâo hiam, laih anŭn mơ̆ng tơpul Đêga, laih phung djuai ania kơ ƀing ta, laih hmâo ră pơthâo rŏm tưh kơ kâo kiăng kâo ră ruai brơi. Tui anŭn mơ̆n biă dah anŭn klâo hrơi mơ̆ng anai, jing ñu hmâo kơsŏn anŭn. Laih anŭn ƀing pôlis gah Krông Pa dih, nao sang anŏ kơ, pơtrŭt ană bơnai kơ, laih anŭn kiăng kĭ lui tơlơi đaŏ met wa ayŏng amai adơi. Laih kơsŏn anŭn glaĭ pơ Hà Nội laih. Tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh lăm hơdră ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ƀlŏr ră anai djŏp mơta, djŏp ară lŏn, djŏp črăn, djŏp jơlan. Ñu hyu pơtrŭt, laih anŭn ñu hyu pơhuĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng ta lui abih bang dram gơnam, laih kiăng lui hĭ kơ tơlơi hơget ta hmâo ră anai. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ta kiăng ƀơ̆ng ia bah liah tơƀông kơ kơnuk kơna, wơ̆t hăng ƀơ̆ng ia bah liah tơƀông ƀing thôn trưởng, ƀing công an viên, laih anŭn ƀing pŏk bruă pơkŏn pơkŏn. Sĭt mơ̆n bruă kơ ƀing ta či lĕ bŭt kơ ƀing ñu, laih ta tơgŭ ƀơi anăp arăng met wa ayŏng amai adơi ah. Tơdah ih hmư̆ laih tơlơi pơhiăp rĭm hrơi rĭm mông, tơdah ih kơtang laih pran jua, laih anŭn tui kĕ phĭ đĭ kơtai kơjăp hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ih. Tui anŭn mơ̆n tơlơi đaŏ anŭn jing sa tơlơi đaŏ yôm. Tơlơi đaŏ anŭn jing sa tơlơi đaŏ yôm pơphan. Biă dah yang sat kiăng pơrai, biă dah anŭn Ơi Adai kiăng ƀing ih đĭ ai kơ tơlơi tơnap tap. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi ră ruai, brơi ƀing ih kơjăp tui pran jua kơ ƀing ih. Kĕ phĭ đĭ hơtai, kiăng yŏng đĭ tai boh ih kơtraŏ tui dơ̆ng, laih jơlan kâo dơ̆ng. Kâo glô kơ ƀing ta pơmĭn rơđah hloh dơ̆ng. Yua hơget ƀing kơnuk kơna ñu plư kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ñu sa čô mơnuih mă bruă djơ̆, mă bruă hiam, mă bruă klă, ñu ƀu plư kơ ƀing ta. Ñu kăn brơi ta kĭ lui tơlơi đaŏ lơi mơ̆n. Samơ̆ mông anai ih ƀuh laih. Yua dah kơnuk kơna ngă klă ƀai ñu ƀu djơ̆, yua hrup anŭn yơh ñu pơgŏ kơ ƀing ta ngă lŏm ta črăn ră anai. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng ah. Brơi ƀing ta hơdơr kơ tơlơi hơdip kơ ta rơnŭk anai. Yua rơnŭk ră anai lĕ, rơnŭk ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu kiăng lui kơ ta lui tơlơi đaŏ abih bang. Yua dah ñu huĭ kơ ƀing ta hmư̆ asăp Mi Prăng, laih ñu huĭ kơ ƀing ta hmư̆, laih anŭn ta nao tơlơi hơdră djơ̆ hiam. Laih anŭn kiăng hơduah glaĭ tơlơi hiam klă git gai kơ ta pô. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar tơpơngư. Gir run hăng tơlơi tơnap tap blŏng bơngăt, laih gir run hăng tơlơi taih čăm biă dah anŭn abih bang kơ ƀing ta thâo laih. Ta dŏ lăm kai tơngan kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, laih ta tŭ tơlơi ruă, tŭ tơlơi ñik ñak, tŭ tơlơi čăm ƀuah, tŭ tơlơi prŏk ƀuah, laih tŭ tơlơi tŏh tăm. Pơ ƀing dŏ pơ čar Thái, brơi kơ ƀing ta gir run. Laih anŭn rơbat nao pơ anăp tih. Mă bruă, sai sa pran sa jua kơjăp tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Pơ ƀing gơp ta pơ čar Mi, čar rơngiao pơkŏn pơkŏn. Brơi ƀing ta lăng glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, djăp anih anŏ. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng ngă met wa ayŏng amai adơi ah. Mông anai, pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao, pơpă anih anŏ kơ ƀing ta dŏ, ƀing kơnuk kơna, ñu tui hơduah kơsem kơ ƀing ta, klâo mưč kơ ƀing ta, pơčŭt pơčao kơ ƀing ta. Hăng Facebook, hăng YouTube, hăng Instagram, Telegram, website, lŏm ta črăn. Ñu kiăng pơblư̆ lui kơ ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Hơdơr, anih hmua lŏn đang kơ ƀing ih. Kơnuk kơna ñu mă abih laih. Ih hơdơr, amĭ ama ih, ơi yă ih, ñu mă pơdjai abih laih. Tui anŭn mông anai ñu kiăng hơduah, kiăng pơdjai ih dơ̆ng. Laih anŭn kiăng mă ba glaĭ ih pơ čar Việt Nam. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, brơi ƀing ih hơdơr. Ih kiăng thâo krăn jơlan kơ ƀing ta rơbat. Abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ ta pơmĭn laih mă mơñum tui hlŏng ôh. Kŏn ƀu djơ̆ ta pơmĭn laih anŭn ta mă mơñum, laih anŭn amăng bah hiăp ta ăt dưi mă laih mơ̆n. Yua dah, hơget tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, ƀing ta khŏm ngă, hơget amăng bah hiăp kơ ƀing ta, ƀing ta khŏm rơbat. Tui anŭn kah tơlơi tui kơ ta hmâo, Ơi Adai ñu kiăng laĭ, hơduah či hmâo, rơkâo či ƀuh, khŏm pơmăng či pŏk brơi mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n Ơi Adai laĭ đaŏ kơ gơñu, kiăng ƀing ta ngă tui hăng tơlơi phiăn kơ gơñu. Samơ̆ bruă gah đe asar kơ ƀing ta ƀu hmâo phara met wa ayŏng amai adơi ah. Tơdah ih hmư̆ laih tơlơi kâo pơhiăp brơi kơ ƀing ih, gir run, laih mă bruă. Thâo khăp kơ ană ƀôn sang, thâo khăp kơ ta pô, thâo khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, thâo khăp kơ abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, laih mơnơ̆ng hơget ta kiăng mă bruă. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Ră anai ih hmâo ƀuh laih. Hơdră laih anŭn ayăt kơ ƀing ta kơnuk kơna Yuan, ñu tui ngă kơ ƀing ta ah ah. Samơ̆ tơdah ta ƀu pơhiăp đĭ ôh hăng tơlơi ñu ngă, ƀu pơhiăp pơdah brơi ôh kơ abih bang ană ƀôn sang kơ ƀing ta thâo krăn. Hiư̆m pă jơlan pă ta či nao. Tơdah ta nao, ta djai mơ̆n, tơdah ta dŏ, ta djai mơ̆n, tơdah ta glaĭ, ta djai met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n brơi kơ ƀing ih thâo hluh kơ črăn anai met wa ayŏng amai adơi. Brơi ƀing ih gir run, laih anŭn kơjăp tui, kơjăp tui, kơjăp tui, kơjăp tui dơ̆ng. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ kâo čuh lŏm mông anai met wa ayŏng amai adơi. Kâo čang rơmang kơ abih bang kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t dŏ čar Kur kiăng gir hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta kiăng thâo hluh, laih đĭ ai tui, wơ̆t kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, tui pơhiăp, tui ră ia, tui pia glai, laih tui pơdah, ƀing kơnuk kơna Yuan Cộng sản ñu ngă sat kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo pơjưh mông, laih anŭn kâo hơ̆k mơak, laih amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi kâo khăp hăng ƀu eng, laih bơni lu kơ ƀing ih hmâo hmư̆, laih anŭn